Hai semua, selamat datang ke channel Pogo Slayer 93. Hari ini saya akan bawakan satu lagi video berkenaan Forest Cup. So hari ini saya nak sharekan satu tournament yang saya main yang dianjurkan oleh Borneo Kuching, Pogo. Pogo daripada Borneo Kuching. So dalam tournament ni saya boleh katakan saya score okay dan saya weighted tournament ni, so naik sikit rating. And then ramai yang join tournament ni, boleh dikatakan dekat 40 lebih, dekat 50 orang. And it was a very good tournament. Dan dalam tournament ni saya pakai Swampert, Galvantula, Cradily, Mantine, Escavalier dan juga Blaziken. Escavalier saya tak tahu kenapa saya masukkan juga, tapi tak pakai langsung pun. Langsung tak pakai. Sebab the only Pokemon yang dia boleh kalahkan adalah Grass je, dan juga Bug. The rest tu tak boleh banyak cerita lah. Okay, anyway, kita akan tengok apa yang kita boleh belajar daripada video-video ni. So sekarang ni kalau kita tengok Mantine lawan Swampert, saya rasa dalam first match untuk round pertama, saya pakai Mantine, saya pakai Swampert dan juga Galvantula. Okay, sebab walaupun dia ada Ferrothorn, saya punya Galvantula dan Mantine still boleh kalahkan dia punya Ferrothorn. Okay, untuk perlawanan pertama ni, opponent saya quit. Dia kata ada lag, dia claim ada lag dan sebagainya. Saya kata dua-dua ada lag, tapi dua-dua sambung punya fast move. Sebab saya tak nak panjangkan cerita dekat tournament ni. Tak nak drag orang lain. So guys, pastikan kalau masuk tournament macam ni, jangan drag orang lain lah. Kita hormati masa orang lain. So dia give up dan dia bagi kita match pertama. So kita pergi kepada match kedua, dan ini adalah Mantine lawan Mantine. Seperti yang kita tahu, kalau Mantine lawan Mantine, S-Beam kena S-Beam, siapa yang ada S-Beam dia akan menang. So saya tak tahu guys, ada yang kata pakai Aerial Ace, ada yang kata pakai S-Beam, tapi saya lebih kepada S-Beam sebab saya nak pastikan match macam ni saya boleh menang. So di sini saya buat mistake. Sepatutnya saya tak patut pakai Bubble Beam. Sebab guys, Bubble Beam perlukan dalam 6 ke 5 6 wing attack untuk dapat Bubble Beam, and then 8 wing attack untuk dapat S-Beam. So memang bazir energi kat situ. Sepatutnya saya menang CMP tie sebab AB saya lagi bagus, tapi kita terpaksa sacrifice kepada Galvantula, and then sepatutnya dia terus switch kepada Pokemon lain, dan Galvantula mampu untuk dapat satu energi melalui satu volt switch tadi, dan dikeluarkan Blaziken. Kita terus pada discharge. Alright, so ini akan bagi banyak damage kepada Blaziken. Kita masih ada Mantine kat belakang. Okay, kita masih ada Swampert di belakang. Kita tak sure dia ada apa kat belakang, mungkin Ferrothorn. Okay, ada kita nampak tadi kita punya satu volt switch kena kat dia, tapi tak ada damage. Tak sure ada dekat itu bagus ataupun tak bagus. Kita akan terus pada Swampert di sini. Mantine pun okey, dan cuba untuk build energy. Dia tak pakai DP Ferrothorn, itu adalah sangat bagus. Maksudnya tadi dia pakai Blaziken, Mantine dan juga Galvantula. So Ferrothorn guys sepatutnya kena pakai dalam tournament ni. Mungkin dia takut aku punya Blaziken kot. So anyway, ini adalah match yang kita patut menang. Tadi kita pakai Swampert, Galvantula dan juga Mantine dalam pusingan ni. Jadi Hydro Cannon pasti akan KO kan dia punya Blaziken. Kita tak nak kita punya Swampert di farm oleh Blaziken, sebab dia punya counter tu sangat-sangat sakit. Jadi terus switch kepada Mantine dan kita menang dengan 2 shield. Alright, 2 shield. Blaziken guys sangat-sangat glasi, tapi dalam tournament ni disebabkan semua Pokemon kebanyakannya glasi, jadi dia punya counter damage tu sangat-sangat menyakitkan. Jadi ini adalah match yang tidak bagus untuk kita. Kita akan terus switch kepada Mantine. Seperti kita tahu, Mantine lawan Swampert, Mantine akan menang dengan Ice-Beam. Ini akan jadi Hydro Cannon, sebab tadi saya kira hanya ada dalam 6 ke 5 saja. Alright, itu dia switch kepada Ferrothorn. Dia dah bazir energi dia tadi, yang daripada Swampert. Kalau saya jadi dia, saya takkan bazirkan energi, sebab saya akan gunakan Swampert untuk kalahkan saya Galvantula. Alright, di sini saya akan shield, cuba dapatkan satu S-Beam. Kita terpaksa satu shield, and then biarkan Mantine kalah. At least dia at least dia ada satu shield juga. Dan kat sini apa yang saya akan buat, saya akan terus switch kalau boleh, kalau sempat. Saya akan shield last ni dan cuba switch kepada Galvantula. Okay, Cradily. Alright, debatable play, sebab saya tak sure apa yang dia ada kat belakang. Dia sekarang dia pakai Ferrothorn dan juga tadi Galvantula.
ataupun Swampert tadi, tak ingat. Alright, so like di situ dia dapat 2 counter, dua-dua dapat fast move. Saya tak rasa ada yang dapat lebih ataupun kurang. Cuma lag sama-sama. Alright, panjang tak aku punya animation. Alright, okay guys, kita akan kalah match ini sebab dia ada Blaziken dengan energy plus ada shield. Okay, blast kick ini akan counter kita. Kita terus, okay, sangat-sangat risiko, tapi nak buat macam mana terpaksa main macam tu. Kalau tak kita memang confirm akan kalah lah. Alright, so debatable play. Hydrocannon takkan one shot kita, tapi kalau kita dapat ke bug bus, kita boleh menang. Adakah kita sempat ke bug bus? Bug bus. Alright, adakah bug bus mampu untuk kalahkan Swampert dengan HP sebanyak tu? Okay, kita berjaya. Alright, so lupa dia ada Ferrothorn kat belakang. Dan dua-dua Pokemon yang tinggal sikit. Dan GG. Kalau kita dapat energy sikit tadi, mungkin okey lah untuk match ni. Tapi apa pun kita dah memang kalah lead, so agak susah. So guys, Cup ni sangat-sangat boleh katakan pening juga sebenarnya. Dia tak ada istilah hard counter, soft counter. Dia kebanyakan Pokemon semua boleh lawan sesama dia lah. Contohnya kalau macam Blaziken, kalau ada Stone Age, Rock Slide ke Stone Age? Saya ingat Rock Slide, Stone Age kan? Stone Age dia boleh cause banyak damage kepada main team guys. So kita pergi kepada round kedua, menentang Hylun 94. Dia ada Empoleon, Whiscash, dia ada Duran, dia ada Houndoom, dia ada Zetrika. Macam mana je tak ingat nama dia. Dan juga Grottle. So sebenarnya kalau ikutkan, dia punya Empoleon boleh kalahkan most of our team. Dan dia hanya lemah kepada Galvantula je. So guys, masa ni saya takut dengan dia punya Empoleon, sangat-sangat takut. So saya start dengan Galvantula. Mungkin dia akan start dengan Empoleon sebab Empoleon dia ada wide coverage. Alright, ini adalah favorable match. Sepatutnya kita akan menang kalau kita dapat keluarkan kita punya bug bus. Okay, dia tak shield. Again, adakah kita mampu? Tak sempat. Alright, apa yang kita akan buat sini adalah kita punya Cradily akan cuba farm sebanyak energi yang mungkin. Kita tak pakai langsung pun Blaziken dalam ni sebab Empoleon. So saya fikir Whiscash dia pun sangat-sangat okay. Rasanya okay dia punya Whiscash. Okay, tak apa, kita tengok apa jadi kat match ni. Alright, saya cuba untuk overfarm dekat sini, tapi disebabkan Cradily dia mutual dengan grass, so tak boleh nak cakap banyak lah. Pasal pakai power whip tadi. Grass knot. Okay, grass knot kita dapat kena dia punya Zebstrika. Okay, Zebstrika. Okay, ini akan jadi white charge, separuh nyawa rasanya. Dan dia ada Grottle, dia dah mati. Itu yang penting. Mari kita lihat apa dia ada kat belakang. Dia ada Whiscash. Okay, yes, ini patutnya menang, tetapi disebabkan Swampert nyawa tinggal sikit, kita tengok apa jadi. So Swampert mampu untuk dapat second Hydro Cannon sebab kita berjaya farm dia punya Zebstrika tadi. Susah nak sebut nama binatang tu. Okay, kita akan shot ni sebab Mabom memang akan one shot kita. Okay, ini sangat-sangat penting. Adakah kita mampu? Okay, kita mampu. Sebab tadi kita banyak nyawa, kita ada banyak energy tadi. So dia composite kita punya HP lah. Alright, so a very good first match. Second match kita akan tengok Swampert menentang Whiscash. Okay, ini klasik pertempuran antara Mud Boys. So kita tahu siapa yang akan menang kan. So memang Swampert akan menang. That's why saya guna Swampert dalam cup ni. Walaupun Swampert lebih classy daripada Whiscash, tapi saya nak elakkan match macam ni lah. Sebab kalau Swampert lawan Whiscash, confirm Swampert akan menang. Cuma kena hati-hati dengan Blizzard. Sebab tadi saya shield sebab saya takut dia pakai Blizzard, tapi dia berjaya bait kita. Dan it's okay, kita akan terus kepada Hydro Cannon. Okay, so saya rasa ini akan jadi Mud Bomb. So saya takkan shield sebab dia tak cukup energy. Right, so teruskan perlawanan ini. Okay, Whiscash. Oh, dia switch. Nice. So antara benda yang kita kena belajar dari sini guys, kalau boleh farm 1-2 energy lebih sebelum kita tekan fast move, kalau kita ada shield lah. Sebab takut opponent dia boleh switch kepada Pokemon yang boleh resist kita punya charge move tadi.
Macam tadi lah, sangat-sangat bazir, memang bazir. So kita kena tahu dia ada Whiscash kat belakang. Dia ada Whiscash kat belakang, kita ada Swampert kat belakang. So Whiscash akan keluar balik, tapi ini confirm akan KO dia punya Whiscash sebab Blast Burn. Alright. Dan okay, Blast Kick. So debatable guys, patut tak pakai LHTM, tak tahu. Tapi kalau you guys ada pandangan, boleh tinggalkan komen kat bawah. Kita tak sempat sampai ke Blaze Kick. Okay, maintain bukanlah lawan untuk Zfrika. So nak tak nak Swampert kena menang perlawanan ni. Ataupun kita boleh switch kepada maintain tadi, makan dia punya charge move, and then terus keluarkan kita punya Swampert. Tapi takut Zfrika dia akan farm kita energy sikit sebelum dia pakai wild charge. Itu yang takut tu. Right. So apapun GG, debatable. So boleh tinggalkan komen di bawah kalau you guys ada cadangan lain untuk perlawanan ni. Alright, kita pergi kepada perlawanan terakhir lawan Hilo 94 untuk round kedua. Video ni akan jadi sangat-sangat panjang. Dengarlah saya bebel sampai habis. So maintain lawan Whiscash. Ini adalah favorable match kalau dia tak pakai Blizzard. Ni akan jadi Mark Bomb, tak cukup lagi rasanya. So kita akan terus kepada Ice Beam. Okay, macam kita belajar tadi, takut dia switch kan. So kita ready je berapa energy, kira dia punya fast move. Right, ini adalah match yang okay. Tengok guys kat situ, wild charge, sakit. So kita akan terus kepada Hydro Cannon. Dia ada Whiscash kat belakang, kena ingat tu. And then Hydro Cannon again. Ini akan pressure dia punya Final Shield. Okay, Final Shield dia terjatuh. Okay, dia macam tertinggal 1-2 fast move tadi. So unfortunate. So wild charge, kita akan terus farm dia. Mungkin apa yang saya patut buat adalah saya farm sedikit energy, tapi saya sejujurnya tak tahu berapa energy dia ada, so tak nak ambil risiko. So just get the Zfrika out. Okay, ini akan jadi maintain dengan Ice Beam. Okay, Brutal akan faint down kat sini. Sedikit lag di situ. Okay, so kita akan terus kepada Ice Beam, Bubble Beam. Tolonglah. So Bubble Beam akan rendahkan sikit dia punya Resolve punya damage. So kita boleh farm. Alright, dia ada Whiscash kat belakang. Okay, kan terus kepada Ice Beam. Okay, saya shield kat sini sebab saya fikir okay, Ice Beam is the way to go. And then walaupun Mark Bomb tak banyak damage, tapi rasanya tadi kita punya maintain dalam range Mark Bomb. So Ice Beam, kita akan terus kepada Swampert. Adakah kita sempat kepada Hydro Cannon? Risky, memang sangat-sangat risiko. Apa yang saya patut improve kat sini adalah mungkin saya patut farm sedikit energy sebelum saya switch kepada next Pokemon. Susah nak cakap. Tapi itu antara skill yang bagus lah, sebab kita boleh surprise opponent bila kita switch kita punya Pokemon balik. Okay, as Mr. Labs 98, Ace. Dia Ace. Okay guys, dan dia ada Kindra. Dia ada Cherim, Sunshine Cherim. Dia ada Lantern. Selebihnya yang standard lah, macam Blaziken, Ferrothorn dan juga Maintain. Sejujurnya guys, Kindra sangat-sangat OP. Gila OP dalam tournament ni. So discharge, alright. Saya fikir okay, ini adalah winnable match. Tapi sejujurnya tak sempat langsung kita punya Gargantua nak dapat second discharge. So again, bila tengok balik, kenapa jadi macam ni kan? So alright, saya tak shield outrage dia. Satu lagi kesilapan saya. Kalau shield mungkin the match will turn out differently. Tapi kita akan terus pada Ice Beam kat sini. Okay, feed down dia punya Kindra. Kita akan terus switch sebab kita tak nak dia punya next Pokemon farm kita. So kita tengok apa dia ada kat belakang. Dia ada Maintain. GG. So kalau kita menang lead tadi, then kita boleh menang sebab Blaziken kalahkan Ferrothorn. Dan kita punya kita ada Maintain kan. Maintain kita boleh kalahkan Maintain dia. Okay, dia ada Bubble Beam. Dia bait kita. Aduh. Bukan. Tak ada beza pun kan. Sebenarnya kalau Bubble Beam pun patutnya damage dia lagi. Memang Bubble Beam lah jawapannya. Anyway, ini kita dah tahu apa akan jadi dengan result game ni. Dan kita punya Maintain pun nyawa tinggal sikit. Tak ada guna pun kita shield. Kita biarkan je lah. Aerial Ace, dia pun ada shield.
So GG. Kita akan teruskan kepada perlawanan seterusnya lawan Mr. Labs 98. Kindra guys, again memang menyakitkan hati. So kali ni saya start dengan Maintain. Maintain adalah the only match up yang bagus untuk dia punya Kindra. Pada masa ni silap saya adalah saya tak cuba study berapa fast move Kindra. So sekarang kita dah tahu Kindra fast move dia sangat banyak. Tak silap 15 Dragon Breath kot dapat Otazuka, and then 20 untuk tak pasti, rasanya 20 untuk Outrage. Kita akan terus kepada S-Beam di sini. Harap dia fikir ni adalah bait. Kita akan terus switch kepada Galvantula. Right. Di sini adalah debatable play. Sebab tadi dia dah bait kita, sekarang Outrage. Okay, kita dapat dia punya Outrage. Kita akan terus kepada Bug Buzz. Bug Buzz akan deal banyak damage dekat Galvantula. Dia punya Kindra tadi dah nyawa tinggal sikit. Apa kita akan buat kat sini, kita biarkan je kita punya Galvantula mati. Mungkin kita akan guna Blaziken seterusnya untuk kalahkan dia punya Ferrothorn. Again guys, debatable play. Tak tahu nak cakap macam mana. Sebab sebab dia ada Galvantula dan juga Maintain kat belakang kan. Okay, silap saya. Sepatutnya saya pastikan ni mati dan juga pakai discharge lawan dia punya Maintain. Ya, betul. Ini adalah silap saya. Saya pun tak ada the correct moveset untuk kalahkan Maintain. Mungkin kalau ada Stone Age kita boleh menang. GG. Memang perlawanan ni tak bagus untuk kita. Sebab dia tahu kita ada Ice Beam. Dia punya Maintain rasanya ada Aerial Ace rasanya. Okay, kita cuba bait. Tak ada guna pun kita bait sebenarnya. Okay, GG untuk perlawanan kedua. Line up dia sangat-sangat kuat lawan saya punya team kalau saya kalah lead, sebab dia ada Kindra. So the only way untuk main adalah menang lead dengan Maintain. Again, debatable. Dan kali ni dia start dengan counter Maintain. Ini bukan perlawanan yang bagus. S-Beam is the way to go kat sini. Power Wave akan deal mutual damage kat kita. Kita lihat apa jadi. Kita akan shield. Debatable. Sebab cup ni guys, kalau down shield tak sure, kalau up a shield pun tak sure. Sebab kalau down a shield definitely memang disadvantage lah. Tapi okay, saya buat dia fikir yang saya akan stay kat sini. Apa yang saya akan buat lepas ni, mungkin switch kepada Galvantula. Mungkin. Ataupun Blaziken. Oh, tidak switch. Okay. Lambat switch di situ. Patutnya terus pada Blaziken. Farm sedikit energy. Pergi kepada Blaziken. Okay, tak pergi kepada Blaziken sebab sebab saya fikir saya tak nak saya pergi Galvantula lawan dia punya saya pergi Blaziken lawan dia punya Maintain. So kat sini terus pada Bug Buzz. Ada yang kata Galvantula pakai Fury Cutter, tapi tak apa, kita tengok apa jadi kat sini. So ini bukan perlawanan yang bagus untuk kita sebab tadi dia punya Ferrothorn dah ke belakang. So kita akan terus pakai Maintain dan kita masih ada Blaziken. Malangnya dia ada malangnya kita sepatutnya farm kat sini, farm energy kat sini, and then cuba untuk kalahkan dia punya Maintain sebab kita ada mungkin sempat ke S-Beam. Tapi malangnya kita tak sempat dan dia dapat kalahkan kita punya Pokemon. Dan saya give up kat sini. Sama je, tak ada beza pun. Kita pergi kepada perlawanan seterusnya. GG kepada Mr. Lats. Dan kini saya lawan Mau 1110. Saya start dengan Maintain dan dia start dengan Azumarill. Saya rasa kalau perlawanan ni sepatutnya Azumarill menang. Tapi saya memang plan untuk pakai Bubble Beam dahulu, rendahkan dia punya attack, dan baru saya akan pakai Ice Beam untuk serang dia punya Azumarill. Dan sikit sangat damage. Tapi tak apa, kita punya Maintain boleh take dia punya Ice Beam. Kita mutual dengan Ice Beam dia, dan kita switch kepada Galvantula. Dapat satu Volt Switch, dua Volt Switch, lebih kurang macam tu. Dan kita akan terus kepada discharge di sini. So kita dah kalah lead, tapi nak buat macam mana kan? Alright, kita kena move on dengan perlawanan ni. Kita akan biarkan kita punya apa yang saya fikir masa ni adalah
sebab saya ada 2 shield. So saya pun dah dekat dengan discharge. So why not kita pakai discharge dan pressure dia punya last shield. Kalau tak pun dia punya Sanicast form dia boleh farm kita. Debatable play. Tapi kita ada maintain. Masalahnya adalah kita dah tak ada Pokemon yang boleh kalahkan dia punya Azumarill. Dan saya tak masukkan Cradily ke dalam team. Cradily guys interesting sebab saya nak dia ada coverage lawan Fire type, Bug type. Sebab tu saya pakai Cradily. Tapi agak risiko juga pakai Cradily. Alright, kat sini adalah perlawanan yang sangat-sangat sengit. Dikatakan adakah kita berjaya tengok Blaziken sweep semua Pokemon dia? Kita akan tengok. So ini akan jadi play rough. Okay, sekarang kita tahu dia ada Ice Beam dan juga play rough. Dan kita akan cuba counter dia. Dan apa saja keluar lepas ni kita akan terus kepada Blast Burn. Go Blast Burn. Dan dia ada Scolipede. Oh nice. Scolipede one shot. Nyaris kalah tadi. So kita punya Blaziken berjaya. Sebab tu Blaziken antara top dekat atas guys. Dan dia punya Blast Burn walaupun kena Mark Boy, separuh juga nyawa. Sakit Dan kali ni kita start dengan Cradily. Ini adalah favorable match. Ini adalah match yang bagus untuk kita. Kita akan terus pada Grass Knot. Dan dia akan switch. Kita akan switch kepada rasanya tak perlu switch kat sini. Kita akan terus kepada Stone Age. Kita tengok adakah dia akan shield. Dia tak shield. Okay, sebab dia dah tak ada. Okay, ini tujuannya kita pakai Cradily. Sebab apa? Sebab kita nak lawan Pokemon yang macam ni lah, yang grass, yang fire type macam ni, macam Blaziken, Sanicast form, Magcargo. So lepas tu saya pakai Cradily. So kita akan tengok apa jadi kat sini. Okay, dia shield. Dan kita switch kepada Blaziken. Saya rasa tadi saya ada maintain, tapi debatable. Sebab saya takut dia ada grass. Ingat tadi dia ada Azumarill kat belakang. Okay, so saya akan shoot kat sini dan terus pakai Blast Burn. Harap dapat banyak damage kat sini. And then harap Cradily boleh kalahkan dia punya Azumarill. Terus kepada Blast Kick. Alright, ataupun kita harapkan maintain kat belakang boleh kalahkan Azumarill dia. Okay, dia berjaya farm kita. Dan rasanya maintain is the way to go. Sebab Cradily nyawa tinggal sikit tadi kan. So tak nak dia farm dapat energy. Okay, Ice Beam is the way to go. Okay, good. Dan kita akan pakai kita punya maintain yang sangat-sangat sihat untuk farm dia sampai habis. Alright, kalau kena Ice Beam pun kita separuh nyawa. Dan ini adalah Sanicast form dan kita boleh menang. Okay, GG kepada Mau 1110. Tak mati lagi. Baki juga dia punya cast form ni. Okay, sebab Bubble Beam dia damage sikit kan. Apa pun sama je, tak kisah. Alright, kita akan pergi pada perlawanan yang terakhir untuk round ketiga. So far so good. Cup ni so far so good. Banyak yang saya kena improve. Contohnya kena ada Kindra gantikan dengan Escavalier. Dan saya rasa team saya okey. Selain daripada tu, just nasib je lah. Okay, so perlawanan terakhir kita akan tengok apa yang kita boleh belajar daripada game ni. Cradily lawan Azumarill. Kita tahu yang ini sepatutnya win situation untuk kita. Alright, dan kita akan dapat Grass Knot dahulu. Dia terpaksa shield di sini. Dan kita akan expect switch. Saya dah ready untuk switch, tapi dia tak switch lagi. Okay, di belakang kena ingat saya ada Blaziken untuk counter dia punya Scolipede, dia punya cast form, dia punya Jumpluff. Actually guys, Jumpluff is a good Pokemon. Sepatutnya dia pakai Jumpluff kat sini. Jumpluff boleh playable against Cradily. Jumpluff is playable against Blaziken. Dan Jumpluff still playable against Maintain kalau dapat Dazzling Gleam lah. Alright, so yang mengejutkannya adalah dia tak switch langsung. Ini akan pressure dia punya last shield ataupun dia punya shield tak ada. Dan mungkin dia expect dia akan farm kita dengan Sanicast form. Masalahnya itulah tujuan saya pakai Cradily, adalah untuk kalahkan Pokemon macam ni. So GG. Tak apa, Cradily akan kalah. Dia terpaksa pakai charge move. Kalau tak, Cradily akan dapat Grass Knot and then knock down dia punya cast form.
Maintain datang untuk menewaskan dia punya next Pokemon. Kita akan terus switch kepada Blaziken. Discharge akan do an amount of damage. Saya rasa selepas dia pakai discharge ni, kita akan terus kepada Blast Burn. It's the way to go. Blast Burn, tolong cepat. Oh, tak sempat. Okay, so mungkin the better move is Blast Kick. Fury Cutter sangat-sangat laju guys, sangat-sangat laju. Okay, kita akan terus kepada Ice Beam di sini. Mungkin patut farm sedikit energy sebelum kita pakai Ice Beam. Tapi tak apa, kita tak nak ambil risiko. Tak nak ambil risiko. Dan di pingkas farm pun dah nak mati. So mistake di situ oleh saya. Sepatutnya pakai Blast Kick sebelum dia dapat second discharge. Okay, so thank you Mau 1110. Good game. Seterusnya kita akan lawan another ace, Fahmi Kun. Fahmi Kun, thank you bro untuk match. Sangat-sangat honoured lawan kau. So kat sini adalah favorable match yang bagus untuk kita. Kita ada Swampert lawan Galvantula. So Galvantula akan dapat Energy Ball. Wow. Okay, sebab saya kira tadi dia ada 4 kali Volt Switch. So fikir mungkin dia pakai Bug Buzz. Nasib baik Weather Ball. Dan kita akan dapat Flash Cannon. Tak sempat untuk dapat next Flash Cannon. Kita akan biarkan kat sini Energy Ball. Alright, at least kalah lead, tapi kita boleh farm dia punya Pokemon. Dan dia ada Fortress. Okay, dalam line up dia ada Meganium, Fortress, iaitu Steel dan Bug. Dia ada Jumpluff, dia ada Swampert, Blaziken dan juga Galvantula. So Fortress bukan match yang bagus rasanya untuk lawan Maintain. Tapi kita tengok macam mana. Rock Tomb, okay, sakit. Kita akan terus dapat Ice Beam. Dan harap-harap Blaziken kita boleh farm dia punya Fortress lepas ni. Okay, kita akan terus kepada Blaziken. Okay, dia akan switch. Alright, kepada Blaziken ni. Guys, kat sini lah di mana kalau kita ada Stone Age lagi bagus. Alright, miss satu bubble situ. Kita dapat Blast Burn. Adakah kita mampu kalahkan dia punya Fortress? Sebab ada shield. Sebab kita ada shield. Rock Tomb memang sakit. Kita akan terus knock down dia punya Pokemon. Sebab dia tak ada Flyer. Okay, interesting. Sangat-sangat interesting. So sebab dia tak ada Maintain. Kalau dia ada Maintain, mungkin dia boleh menang perlawanan ni. Sebab tu saya punya Blaziken tak berapa takut sangat. So ini adalah perlawanan yang bagus untuk kita. Dan dia switch kepada Meganium. Kita akan switch kepada Blaziken. Obviously Frozen Pain separuh 60% nyawa guys. Dan kita akan terus pada Blast Burn. Dan cuba counter dia punya Meganium. Dan kita dapat satu shield, tak apa. Adakah kita dapat ke Blast Kick? Okay, apa yang saya akan buat kat sini, mungkin shield. Okay, and then dapat satu lagi Blast Kick. Ataupun tak nak risiko lah. Walaupun 2 shield, Maintain sakit juga lawan Frenzy Plan. So kita menang middle game, itu penting. Yang penting kita kena maintain kita punya switch advantage kalau boleh. Dan okay, kita expect dia takkan lah pakai 2 grass kan. So Megan dia dah mati, kita pakai kepada Swampert lah. So Swampert is the way to go. Okay, tim dia agak lemah lawan Swampert sebenarnya. 3 Pokemon lemah lawan Swampert dan 1 yang muncul. Dan kita bisa dapat Hydro Cannon sebelum kita punya switch timer habis. Okay, dia switch kepada sini tadi dia switch juga tadi. Bubble Beam kena Swampert. Okay, Ice Beam is the way to go. And then dapat one shot dia punya Swampert. Alright guys, so far so good. Okay, kita akan terus kepada Ice Beam. Tapi kita kira sedikit apa yang saya plan tadi adalah untuk kira sikit lagi dia punya charge move. Tapi tak apalah, sepatutnya kira dalam 2-3 je Mud Shot, lepas tu terus kepada Ice Beam. Silap main tadi. Alright, harap kita dapat farm. Alright, so kita dapat farm energy dan terus kepada Bubble Beam sebab dia ada Blaziken tadi. GG, well play Fahmi. So kita akan pergi pada second match kedua. Kita tengok apa jadi. Ini match kedua tadi kan. Okay, ini match ketiga. Aku pun dah pening lah. Alright, so Maintain lawan Swampert. Ini adalah match yang menang untuk kita. So far kalau dia start dengan Galvantula, dia confirm akan menang, lead. So far
Tak tahu lah guys. Aku rasa Fortress ni bagus kalau opponent ada Ferrothorn mungkin. So boleh pakai Fortress untuk beat Grass, boleh beat Flyers, boleh beat Ferrothorn. Tak sure lah sebab dia bug kan, bug dengan Steel, dia receive semua move Ferrothorn. Okay, kita akan pakai Blast Kick. Tak nak dia ada peluang untuk pakai Rock Tomb dan kita akan bazir shield, tak nak itu terjadi. Blast Burn akan do banyak damage kat sini kalau dia tak shield. Oh, dia shield, alright. Dia terpaksa shield. Dan kita akan biarkan Blaziken kalah sebab kita masih ada Mantine kat belakang, kita ada Swampert kat belakang. Ini tujuannya saya pakai Swampert sebab Swampert lawan Swampert mutual. Tapi kita akan keluarkan Mantine untuk pakai Ice Beam dan cuba untuk do banyak damage kat situ. Alright. Kalau Hydro Cannon pun kita akan biarkan saja, tak ada masalah. So GG Famicom, rasanya defeating composition saja yang isu kat sini. Kalau so far guys, team ni kalau lawan Ferrothorn, lawan Kindra memang azab. So far Ferrothorn dan juga Kindra adalah OP Pokemon untuk Forest Cup. And ini akan jadi frenzy plan. Kita akan shield. Apa salahnya pakai shield terakhir? Kita jangan bazir shield kita. Kalau kita menang, pastikan kita menang betul-betul lah. Jangan try benda-benda pelik. So the last Pokemon will be Swampert. Nyawa pun tinggal sikit dan kita habiskan dengan Bubble Beam. Alright, thank you Famicom. Memang seorang player yang sangat kuat dan dia memang ace. Kalau dia tak kuat, dia tak ada dapat ace kan. So nasib kat situ, nasib saya sebab dapat menang lead. So kita akan pergi pada perlawanan terakhir, round terakhir, lawan Scream. Tak tahu macam mana je nama dia. Okay, di sini kita lihat saya buat mistake lagi. Banyak mistake saya buat kat sini. Tapi yang bagusnya saya belajar dan saya takkan ulangilah. So kita akan pergi kepada Ice Beam. Dia nak cuba test saya kat sini, bait saya. Sebab saya tak tahu apa dia ada. Okay, Aerial Ace. Okay, so dia switch tu menandakan yang dia ada Aerial Ace. So di sini saya biarkan Frenzy Plan. Sepatutnya kita sempat kepada Blast Kick. Alright. Kita cuba simpan sebanyak shield guys. Kalau Forest Cup ni ada shield, boleh cerita lah. Sebab kita boleh kalahkan opponent kita kalau kita ada shield. Plus kena ada nyawa jugalah. Kalau nyawa tinggal sikit, jangan simpan shield. Baik pakai je. So Blast Kick kedua, ini salah satu cara untuk kalahkan Meganium. Alright, GG. Kita tak apa, biarkan kita punya Blaziken kalah. Kita kalah middle game. Dan adakah kita akan keluarkan Mantine? Saya keluarkan Mantine sebab saya tak nak dia tahu apa saya ada. That's why saya keluarkan Mantine. So Frenzy Plan. Okay, lepas ni dia akan keluarkan Mantine juga. So Ice Beam is the way to go. Dan kita ada satu shield. Kita menang middle game. Nice. Dan Volt Switch 1 memang cukup untuk kalahkan dia. Kita akan pakai shield kat sini. Tak pakai shield, okay, Bubble Beam je. So nice bait. Dah guys, dia ada mic cargo kat belakang. So menyesal kita tak jaga kita punya Mantine tadi. So mistake saya adalah sepatutnya saya pakai last shield saya menentang dia punya frenzy, dia punya apa nama tu, Meganium. Okay. So okay lah, sebab kita tak tahu apa dia ada kat belakang kan. So lessonnya adalah kalau kita tak tahu apa Pokemon ada kat belakang, plus kita ada satu shield extra, so why not kita jaga Pokemon kita kan, and then cuba untuk menang. Alright guys, match pertama tadi memang sangat-sangat sayang, patutnya menang. Okay, second match ni bukan lawan yang bagus untuk kita punya Swampert. Dia pakai Kindra. Sebab tadi masa first match tu saya ingatkan dia ada Kindra kat belakang. Sebab saya tahu kalau siapa ada Kindra, mesti dia akan pakai Kindra lawan tim saya. Nak dia ace kan. Dan Screaming ni challenger. Dia punya rating pun dah nak dekat ace lah rasanya. Okay, kini kita menang middle game. Dia yang mengejutkan adalah dia tak switch langsung kepada Minun masa Kindra lawan Mantine. Apapun DP Minun akan farm kita. Alright, Minun is an interesting pick. Kita akan pakai Blaziken rasanya sebab debatable juga. So saya jangkakan dia ada Mantine kat belakang.
Alright, dia tukar kepada maintain, kita akan tukar kepada Swampert. Dan kita akan terus kepada Sludge Wave. Kita akan biarkan ni semua Bubble Beam. Okay guys, kat sini saya mistake. Saya tak kira langsung dia pergi move. Mistake saya tak kira langsung move dia. Sepatutnya kat sini saya biarkan je, and then terus kepada Sludge Wave, and then baru shield benda yang betul. Sayang. Okay, kat sini dia hampir-hampir dapat dia punya Aerial Ace, dan kita akan biarkan. Again, tadi kalau Aerial Ace pun kita boleh terima lagi guys. Sayang lah. Sayang, seribu kali sayang. So match kedua ni sepatutnya saya boleh menang sebab saya menang mini game tadi. Alright, lesson learn. Seribu kali sayang. Alright, so dia ada Minon. Memang silap main lah. Okay, kita pergi ke pusingan terakhir. Untuk round terakhir. Again. Kenapa lah aku pergi start dengan Swampert. Again, Swampert, Sludge Wave. Tak payah bait. Time ni pun dah penat dah. Okay. Otazuka sakit. Outrage KO. Otazuka sakit. Okay, kita akan switch ke? Kita tak switch. Tak sempat. Okay, at least. Tak ada at least lah. Kita tak ada the exact Pokemon yang boleh kalahkan. Okay, menarik. Dia switch. Itu yang membuatkan kita rasa macam, okay, ini masanya untuk aku kalahkan dia. Mungkin. Alright. Tapi guys, hilang switch advantage tak semestinya kalah kan. Okay, kat sini saya tak shield sebab nampak tau dia punya fast move banyak gila. So silap di situ. Sepatutnya kita boleh menang league kat sini sebab maintain boleh kalahkan dia punya Kindra tadi, dan juga mungkin dia ada maintain juga kat belakang. So Swampert still kita ada Galvantula boleh kalahkan maintain dia. Maintain kita boleh kalahkan Kindra dan juga Megago ni. Tapi kita silap main tadi. So so ironicnya kita ada 2 shield tapi tak ada gunanya sebab counter tak betul. Oh, dia ada Fortress kat belakang. So ya, GG. Alright. So kita ada 1 shield. Yay. Tapi nyawa tak banyak sebab tadi DP Megago dah banyak Amber kita punya Galvantula. So GG, very well played. Sangat-sangat bagus. So far saya suka cup ni. Saya rasa saya kena ada 1 Kindra sendiri untuk next cup. Tapi tak ada Ferrothorn lagi. Ferrothorn adalah Pokemon sangat-sangat bagus untuk pakai dalam cup ni. Tapi again, tak ada kata terus kalah sebab kita ada Blaziken. So Blaziken dengan Stone Edge juga sangat-sangat recommended pada pandangan saya. Tapi again, LTM sangat-sangat mahal kan guys. So tengok macam mana. So thank you guys sebab sudi menonton. Harap korang boleh belajar. Saya pun belajar something daripada video ni. So kita akan jumpa lagi untuk video seterusnya. So jangan lupa untuk klik like dan juga subscribe. Kalau ada apa-apa pandangan boleh tinggalkan komen di bawah. Dan jumpa anda semula di video yang seterusnya. Bye guys.